Ya, malam hari ini kita kembali dipertemukan untuk bisa kita melakukan persekutuan. Memuji dan memuliakan nama Tuhan pada malam hari ini. Termasuk juga untuk tuan rumah, pada keluarga Tua Jeffrey Kosaragi Tarigan yang telah membukakan anak bersedia untuk rumahnya untuk kita bisa beribadah pada malam hari ini. Baik, saya akan membacakan surat acara dan juga pelayan terlibat pada malam hari ini. Baik, nanti votum akan dibawakan oleh Sintua Dayan Saragi. Kemudian basaon akan dibawakan juga oleh yang membawakan agenda, yaitu Sintua Dayan Saragi. Kemudian ambilan atau khotbah akan dibawakan oleh Pendeta Jeffrey Judika Purba. Kemudian doa syafaat kami mintakan kepada Bapak Bepan, Inang Purba Boru Saragi, untuk doa syafaat. Kemudian dari doa tuan rumah. Baik, untuk doa syafaat kami berikan kesempatan bagi kita apa yang ingin doakan. Untuk yang pertama kami berikan kepada keluarga di rumah ini. Kami persilakan yang ingin doakan. Kesehatan apa? Kesehatan. Orang tua yang di kampung juga. Kesehatan. Orang tua juga yang di kampung. Ya, ada lagi? Baik, dari kita yang hadir, jika ada yang didoakan. Oh ya. Iya. Perjalanan pengurus resort besok. Oh iya. Pengurus resort. Terus perjalanan pengurus resort besok ke ke Sintang. Sintang ya? Ke Sintang. Provinsi Kalbar. Terus itulah kepergian Vikar Minggu. Oh iya, Vikar apa namanya? Apa namanya? Vikar itu. Maksudnya itu? Mau pembinaan, pembinaan. Oh, pembinaan ya ke Center, Bang. Center ya? Vikar ke center ya, pembinaan dari. Dan terus setia melayani lah. Hah? Terus setia melayani. Oh, baik. Dan ibadah kita lah untuk hari Minggu, kita doakan biar bisa lancar semua. Oke, mungkin nanti dirangkum yang doa syafaat aja nanti dirangkum. Oke ya, baik, kita memang sudah lewat dari jam 7, sudah mulai lewat setengah jam. Kita mulai saja ibadah kita pada malam hari ini. Kita awali dengan votum. Ya, jadi, Bapa Inang, songon na dob ibagihon ketua banta, memang bahan votum responsoria. Ima jolom hita be, ya. Ini mah tulis pokok dua sama artinya. Kalau boleh fokus ya kan. Ima jolom sama apa? Responsoria. Ah, ini lebih tahu. Kita balik. Ya, jadi biar Bapa Inang, biar ma bukaonta acara pertemuanta ibadah komunion. Dear ase pasirtir hita uhur sonai age hadirianta. Masuk hita ma sarangta, masuk ma hita ibagas tortor. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, Sitopa langit pakon tanoh on. Amen. Puji ma Jahowa, ai pardear layak do Ia. Tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Naibata ni sagala naibata. Tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Puji ma Tuhan in sagala tuan. Puji ma Tuhan ni sagala tuan. Tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Na mambahen salaksi, halongangan banggal, tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Na manompa langit marhitei hapenttaran, tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Na paherbang tanoh i atas ni bah, tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Na manjadihon panondang na bolon, tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Mangkatahon tarima kasih ma nasiam bani Naibata ni surga, tongon, ronsi sadokah-dokahni do idop ni uhurni. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, tarima kasih ampa puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu. Domma ijalo hanami hataMu na pinadas ni juak-juakMu. Ham Tuhan Naibata, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu martarima kasih, mamuji ampa pasangaphon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do na mangojur hanami, mambahen boi hanami martumpu ijon sadari on, laho mamuji ampa pasangaphon Ham. Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangidahi harajaon ampa hapintoronMu. Halani ai sai maidop ma uhurMu bannami. Sai roh ma Ham manohu hanami bani partonggoan on. Urupi Ham ma hanami, ase talup hanami marparsaoran hu Bamu. Hita ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma hanami. Amen. Amen. Kelewatan. Apa? Susah. Pas titiknya. Ya, mari kita humbani Haleluya nomor 404, ayat 1 pakon ayat 2. Kalau sai manoding, masuk hita sibasahon. 404, ayat 1 pakon ayat 2. Ganup ari do in, ronsi tahun hu tahun, dodingkon hita. Ganup ari do in, ronsi tahun hu tahun, sihol do hudodingkon goran-Mu. Ham Tuhan Naibata, sai hupuji do Ham, halani haganup layak-Mu. Ham harta na arga, polti hu jolom in, humbani na ganup na golap in. Ayat 2. Hata-Mu do Tuhan, hupindahi nuan, bahen sulu bai pardalananki. Pitah mansai na mambotoh iji, aha na huporluhon Tuhan. Ham arta na arga, poti hu jolomi, humbani na hinan Ham do tong Naibatangki. Bona ni na dear ronsi sadokah ni, panondang na riral bai ganup na golap in. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani 1 Petrus 1. Ayat 16. Das hubani ayat 21. 2 Petrus 1 ayat 16 das hubani ayat 21. Sonon ma isuratkon ijai. Hasaksian ni apostel ai pasal Kristus marunjolan bani na niidahni ampa hata panjahaion. Ayat 16. Ai seng turi-turian na piningkiran ni halak na pentar iirikkon hanami, sanggah ipabotohkon hanami bani nasiam hagogohon ampa parroh ni Tuhan Jesus Kristus, tapi iidah matanami sandiri do hasangaponni. Ai ijalo do hamuliaon ampa hasangapon humbani Naibata Bapa, sanggah na roh Bani humbani hasangapon na majombut ai sora on: On do Anakku, haholongan ni uhurhu, marosuh do uhurhu Bani. In ma sora na ibogei hanami roh hun nagori atas, sanggah rap hanami pakonsi i dolog na mapansing ai. Jadi lambin totap ma hata panjahaion in bannami, anjaha dear ma marsijoloman nasiam hujin songon bani sada lampu na marsinalsal ibagas ianan na golap, paima siang ari, anjaha poltak bintang buha siang in ibagas uhur nasiam. On ma parlobei botoh nasiam, seng jumpah hatorangan ni sagala panjahaion na tarsurat, anggo humbani uhur ni jolma sandiri. Ai seng ongga humbani rosuh ni jolma harohan ni panjahaion, tapi binobahan ni Tonduy Napansing do, ase marsora jolma in isuruh Naibata. Ai ma dasni, amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Ya. Paima masuk hita ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 451. Haleluya nomor 451, ayat 1 pakon ayat 2. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa. Dodingkon hita. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagoluhkon ahu pardosa. Sanggah na hudilo goranMu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Ayat 2. Ganupan munsuhku seng ilopas Ham marmegang, manangkut ahu bahen jabolonni. Ipatuduh Ham do ahu bai dalan na gok tua, tongtong do Ham mangkasomani. Itogu Ham do ahu humbani lombang bagas, in ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Sihol ma jaloonta hata ni Tuhan, nai martonggo ma hita. Tuhan, Ham Bapa nami na i sorga, sihol jaloon nami hata hagoluhan na humbaMu, ase jumpah Bapa songon doding na dodingkon hanami on, jumpah hanami tongon hasonangan marhiteihon hataMu in tarlobih. Halani ai pasirsir hanami uhur pingkiran nami, laho manjalohon hataMu. Idop ma Ham ibagas goran ni AnakMu, Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo. Amen. Amen. Bapa inang hita ganupan, buka hita ma Bibelta, hata ni Tuhan na sihol ondos banta bani panorang on, bani patar, masuk ma hita hubani Minggu Estomihi. Sai Ham ma na gabe batar-batarku, buka hita hubani Pengalaman Parpasalmen. Pasalmen bindu 99, ayat 1 das hubani ayat 9. Janah basa hita hata ni Tuhan on secara responsoria. Pasalmen bindu 99, ayat 1 das hubani ayat 9. Hanami mambasa ayat na menjorok hu barat, nasiam haganupan mambasa ayat na menjorok hu bagas, asa dear pungkah hita ma, sonon ma hata ni Tuhanta. Jahowa, Raja na pansing anjaha na pintor. Jahowa do Raja, hitir ma sagala bangsa. Marhotap do Ia bani herubim, dugur ma tanoh on. Banggal do Jahowa i Sion. Anjaha timbul do Ia i atas ni sagala bangsa. Ipuji sidea ma goranMu na timbul anjaha matunggung in. Pansing do Ia. Ham Raja siparkuasa sihaholongi uhum. Ham do patotapkon uhum, Ham do na pamasa hapintoron pakon uhum bani Jakob. Pagijang nasiam ma Jahowa Naibatanta in. Manrogop ma nasiam bani sidugeian ni nagori in, pansing do Ia. Si Musa pakon si Aron, na i tongah-tongah ni malimni. Ampa si Samuel, na i tongah-tongah ni na mandilo goranni. Idilo do sidea bani Jahowa, jadi ibalosi do sidea. Humbagas hombun na jongjong do Ia marsahap bani sidea. Idalankon sidea do hasaksianni, ampa titah na binerehonni bani sidea. Ham Jahowa, Naibatanami, ibalosi Ham do sidea. Naibata paronton ni uhur do Ham bani sidea, age pe siparlulu Ham bani sala ni sidea. Pagijang nasiam ma Jahowa Naibatanta. Manrogop ma nasiam bani dolok ni na pansing in, tongon pansing do Jahowa Naibatanta. Amen. Ijai ma dasni, Bapa inang, sihol hanami use manise hita panorang on, horas ma banta ganupan. Horas. Jadi hita haganupan na inarga ni Tuhanta, marhiteihon Pasalmen bindu 99 on, sihol mangajari hita pasal pengalaman ni parpasalmen na laho manggambarkon ise do Naibata na ihaporsayaini, ise do Naibata na iirikkonni, ise do Naibata na sadokah on bani pengalaman ni imanni na ihaporsayaini. Jadi bapa inang hita ganupan, anggo ibasa hita ge, Pasalmen on haganupan, Pasalmen 150 bindu on, jumpah hita do ijai piga-piga pengalaman ni parpasalmen na mencoba menggambarkon Naibata ai sesuai dengan hatahonon pengalaman hidup masing-masing. Nah, jadi lang dos hatahonon pengalaman iman seseorang itu dan pengalaman iman kita ini akan menunjukkan, akan memberi sada hatahonon hatorangan ise do Naibata na ihaporsayai pakon iirikkon hita. Contohni piga-piga parpasalmen, anggo basa hita Pasalmen, contohni Pasalmen 23, Daud menggambarkon Allah itu sebagai sada siparmahan. Nah, itu sesuai dengan pengalaman hidupnya. Tapi anggo jumpah contohni hita bani Pasmur na legan, pemazmur menggambarkon Naibata ai sebagai sada sipanjaga, na sirsir manjagai sidea, arian das hubani hatahonon borngin. Bani Mazmur na legan jumpah hita mereka menggambarkan Allah itu sebagai seorang penolong. Di Mazmur yang lain, igambarkon Naibata ai sebagai hatahonon, sebagai sada raja. Nah, jadi berbeda-beda penggambaran seseorang itu tentang Tuhan sesuai dengan hatahonon pengalaman hidup masing-masing. Age ro sebe hubanta panorang on. Anggo isungkunkon hubanta, tentu kita hatahonon mengalami dan menjalani hidup yang berbeda. Kita memiliki pergumulan yang berbeda, persoalan yang berbeda, dan anggo isungkunkon ma hubanta, coba kira-kira bani pardalanan goluhta dalam sebuah kalimat, atau dalam beberapa kata, gambarhon hita ma Allah yang kita imani, iman atau percaya itu sebagai Allah seperti apa. Mungkin boi do bahat balosta. Dong mungkin mangkatahon Naibata ai, ai ma sipanambare na gogoh. Saya pernah memiliki pengalaman disembuhkan oleh Tuhan karena saya dulu pernah mengalami sebuah sakit penyakit dan saya diselamatkan oleh Tuhan. Ai ma sada. Atau mungkin kita menggambarkan Allah itu sebagai Allah na sipaluah, penyelamat. Ongga hinan saya hatahonon bani sada horja, anggo lang hatahonon iurupi Tuhan au, mungkin ada terjadi sebuah peristiwa na boi mambaen au mengalami sebuah peristiwa na lang harosuhkon. Atau mungkin di lain kesempatan, Naibata ai, ai ma Naibata na hatahonon na sirsir manangihon au. Oh. Allah yang selalu siap mendengarkan doa-doa saya. Artini bage do tene. Enggak semua sama pengalaman iman kita menggambarkan siapa Tuhan itu. Tapi porini jahat in pe ai, yang kita syukuri Allah itu adalah Allah yang selalu bekerja di dalam hidup kita. Dan Bapa Inang, ambilan on homa sihol mangajari hita, ayo mari kita lihat bagaimana kita memiliki sebuah pengalaman hidup dan mari gambarkan atau mari lihat di mana peranan Tuhan dalam perjalanan hidup kita itu. Nah, jadi anggo marlajar hita humbani ambilanta on, Pasalmen bindu 99 on, pengalaman parpasalmen on coba kita torih lobei judulni. Di sini dia menggambarkan Allah itu sebagai apa? Bukan sebagai penolong, bukan sebagai gembala, bukan sebagai penyelamat, penjaga, atau penyembuh, tetapi dia menggambarkan Allah itu sebagai, adong dua ijon, raja na pansing anjaha na pintor. Inilah gambaran pemazmur bani teks on. Aha do maksudni raja na pansing, pakon aha do maksudni raja na pintor? Jadi torih hita lobei humbani ayat 1 on. Ibungkah marhiteihon sada pengakuan iman. Parpasalmen na mangkatahon, Jahowa do raja. Jahowa do raja. Jadi anggo isobutkon Jahowa do raja, agak murah do mangarusi on. Halani memang bangsa Israel bani panorang ni ijia mengenal kepemimpinan, yaitu kepemimpinan seorang raja. Hita pe mungkin, ya, tanda hita do piga-piga hatahonon raja na hinan. Nah, ro sebe sonari. Anggo i huta nami, i Pematang Purba, adong do ijai rumah bolon, jadi isuratkon do ijai piga-piga raja partuanon hinan. Nah, adong ijai hampir 12 raja na isuratkon ijai, ibungkah humbani tuan atau raja Parulto Pulto. Nah, ai ma raja pertama hinan ijai. Nah, jadi anggo raja on, kita semua udah tahu raja itu seperti apa. Nah, raja itu seperti apa. Anggo boi ibandingkon hita, ai beda do raja i Simalungun, pakon raja bani halak hasomanta Simbalok, Toba contohnya. Anggo banta Simalungun, raja itu memang adong kerajaanni, ada istananya, ada rakyatnya. Anggo hatahonon bani hasomanta Simbalok atau Toba kan raja kan bani hatahonon parsahapan dasai. Raja do ganupan, raja parboruan, raja parhobas. Nah, anggo ibanta memang raja itu, ya, dia memiliki sebuah kekuasaan, dia memiliki sebuah wilayah, dan memang anggo sebutkon ma raja, sipasangapon ma hatahonon raja. Nggak boleh sembarang orang bertemu dengan raja. Nah, halani aha? Di dalam hatahonon pribadi, hajongjongan ni sada raja, adong hasangapon, adong hatahonon kuasa, adong hatahonon hal-hal, bahkan boi sebutkon hukum. Hukum. Jadi anggo domma hatahonon marsahap raja, sahap ni raja i, boi do ai hatahonon sirikkonon atau hukum yang berlaku bani panorang ai. Jadi anggo sebutkon parpsalmen on, sedo raja-raja na i dunia on. Anggo bangsa Israel, kerajaan selatan, kerajaan utara, bahat do raja ni sidea. Mulai buka humbani raja na pertama, itu hatahonon si raja pertama, lupa nami. Saul. Hah? Lang. Lang. Nah, ai raja kedua, baru raja ketiga itu si Salomo. Nah. On do hatahonon bahat do goran-goran ni raja na ibotoh sidea. Dan mereka hidup di dalam pemerintahan raja. Tetapi raja-raja na memerintah sidea ai tidak memerintah dalam sebuah hal yang benar. Makanya itahon parpsalmen on bukan Daud, bukan Salomo, bukan Rehabeam, bukan Jerobeam yang hatahonon menjadi raja, tetapi itu disebutkon Jahowa do raja. Allah. Oh, Jahowa do raja. Dan anggo domma Jahowa raja, Bapa Inang, ijon disebutkon hitir ma sagala bangsa, marhotak do ia bani herubim, dugur ma tanoh on. Ya. Raja pertama Saul, ayo. Itulah raja pertama. Jahowa do raja. Jadi ketika parpsalmen mangkatahon Jahowa do raja, na sihol ipadas ijon, Allah itu memiliki hatahonon kuasa, Allah itu memiliki sebuah hapansingon, Allah itu memiliki sebuah hatahonon hal yang membuat dia harus maningon ipatunggung. Makanya anggo Jahowa ai ma sada raja, dan disebutkon sebagai sada raja ia, banggal do hatahonon Jahowa na i Sion on, makanya ijon disebutkon bani ayat 3 on, ipuji sidea ma goranmu na timbul anjaha matunggung in. On ma na ipangindo hubanta. Kalau Allah itu adalah raja yang berkuasa, Allah yang mulia, tentu pengakuan on harus mambahen sada sikap hubanta. Sikap ni aha ma ai? Ijon disebutkon mamuji goran ni Naibata na pansing in. Kita memuji Tuhan itu. Kita hatahonon pasangapkon Naibata na mapansing in, bahkan bani ayat 5, dos do on pakon ayat 9, ini respon. Respon orang yang mengaku Jahowa ai ma raja. Aha ma respon ni ijon bani ayat 5? Pagijang nasiam ma Jahowa Naibatanta in, marrogop ma nasiam. Ini jelas. Marrogop ma nasiam bani sidogeian ni naheini. Marrogop berarti menyembah Tuhan itu sebagai seorang raja. Memang buku Haleluyatta, contohnya Haleluya 136, menggambarkon Jahowa ai, ai ma huan-huan sebagai sahabat. Nah, atau bani Haleluya na legan 109, Jahowa ai, ai ma batu gingging. Tetapi ambilanta panorang on mengajarkon Jahowa ai, ai ma sada raja. Sada raja. Sebagai sada raja berarti ulang lupa hita pagijang ma ni Naibata Jahowa bani hasangapanni pakon marrogop ma nasiam. Berarti maningon ipasangap, maningon ipapansing hita do goran ni Naibata ai. Halani memang Bapa Inang, kadang ra do halani ya hampung ni uhur, kadang ra do da lang ipasangap hita Naibata ai. Kadang lidah kita terlalu ringan mengucapkan kata Yesus itu. Kadang pamanganta on terlalu hampung, utik-utik manobut goran ni Tuhan bani goluhta. Bahkan ada juga yang sedikit latah manggoran hata ni Tuhan on. Boi do sohut hita i, tapi sadari hita maningon adong do hatahonon hormatta mangkatahon, mandilo goran ni Naibata ai. Halani Naibata ai pansing, raja do Ia. Lang sembarangan marsahap hubani raja, lang sembarangan hatahonon pajumpah pakon raja. Maningon ibagas sada hatahonon hapansingon, bahkan ijon marrogop nini. Dan na paduahon, Bapa Inang, humbani tolu na sihol isobutkon hanami, sonaha do Naibata ai mandalankon hatahonon harajaonni. Bani ayat 4 jumpah hita ijai. Boi nasiam mambasa, Inang, ayat 4, on ma balos sungkun-sungkun nami ai, bagaimanakah raja yang memerintah itu? Apakah dia memerintah sama seperti raja-raja na sadokah on adong i tongah-tongah ni sidea? Ijai isobutkon sonaha, Inang? Ayat 4. Ham Raja Siparkuasa, sihaholongan ni uhur, Ham do patotapkon uhum, Ham do na pamasa hapintoron pakon uhum bani Jahowa. Jelas. Ketika isobutkon Jahowa ai ma raja, ini yang dia lakukan. Siparkuasa, sihaholongi uhum, bahkan na patotapkon uhum dan na pamasa hapintoron. On ma kegagalan ni raja-raja na memerintah sidea panorang ai. Bahat do raja na hadir bani kerajaan utara, kerajaan selatan, na lang mangkaholongi uhum, na lang patotapkon uhum, na lang pamasa hapintoron. Mereka melakukan hatahonon horjani ai ibagas na lang dear. Tapi anggo raja na isobutkon ijon ai ma Naibata ai, on ma hatahonon na ihorjahonni. Jadi sangat luar biasa pengakuan Jahowa do raja on. Dan na patoluhon atau na parpudi ijon isobutkon torih hita, parpasalmen ijon mengutip hatahonon piga-piga pengalaman ni sidea, pengalaman ni ijon isobutkon adong tolu. Pengalaman si Musa, pengalaman ni si Aron, pakon sada nari pengalaman ni si Samuel. Na mambahen Naibata ai sebagai Naibata atau Jahowa ai sebagai sada raja, torih hita. Sonaha pengalaman iman ni sidea mangkatahon Naibata ai Naibata na pansing, ronsi aha do na ijalo sidea. Si Musa, si Aron, pakon si Samuel on, anggo idah hita, ini adalah orang-orang yang menghormati Tuhan. Ini adalah orang-orang yang selalu memuliakan Tuhan. Ini adalah orang-orang yang selalu merendahkan hati di hadapan Tuhan. On ma halak na memang benar-benar pasangapkon Naibata ai ibagas hapansingonni. Halani ai aha do na ijalo sidea? Sanggah sidea roh mandilo Naibata, torih hita bani ayat 6 on. Dilo-dilo do sidea bani Jahowa. Dan aha ma na ibahen Naibata? Ibalosi do sidea. On honi Bapa Inang, sihol mangajari hita, bani goluhta on pe kan hita totap do dilo-dilo hubani Jahowa. Totap do hita hatahonon mandilo goran ni Jahowa ibagas tonggonta. Tapi akan berjumpa kita dengan pengalaman, ra do homa lang ibalosi Tuhan. Ra do hatahonon lang itangar Tuhan. Anggo si Musa, si Aron, pakon si Samuel, ibalosi Naibata do. Halani aha? Halani nongkan ai ipasangap sidea. Mereka hormat kepada nama Tuhan itu. Mereka memposisikan Jahowa itu sebagai Naibata na pansing. Torih hita bani ayat 7 on. Humbagas hombun na jongjong do Ia, maksud ni Naibata, marsahap bani sidea. Idalankon sidea do hasaksianni ampa titah na binerehonni bani sidea. Ayat 8 sarupa do ai. Ham Jahowa Naibata nami, ibalosi Ham do sidea. Naibata paruntu ni uhur do Ham bani sidea, age pe siparlulu Ham bani salah ni sidea. Artini sidea ijon na imaksudkon ai ma si Musa, Aron, pakon si Samuel. Idilo sidea goran ni Naibata, ibalosi Naibata do sidea. Halani aha? Halani iulakkon hanami sahali nari, sidea pasangapkon Naibata ai sebagai sada raja na pansing, sidea pasangapkon Naibata ai sebagai raja na pintor. Tontu sai ai do homa sebenarni, Bapa Inang, jumpah bani pengalaman hidup kita. Mari kita belajar dari Musa, Aron, dan Samuel yang menghormati nama Tuhan itu, yang hatahonon pasangapkon Naibata ai, na hatahonon papansingkon goran ni Naibata ai, ase jumpah homa. Sanggah hita mandilo goran ni Jahowa, ibalosi Tuhan hita. Ketika kita memanggil dan berseru kepada Tuhan, roh Tuhan hatahonon mambalosi hita. Halani ai, basa hita ma lobei ayat 9 on sebagai sada komitmenta, sebagai sada hatahonon hal na maharga bani goluhta, sebagai sada hal hatahonon na gabe gogoh hubanta, ibagas na mangarusi ambilan on. On ma na pangindoan hubanta bani ambilan on. Riap hita mambasahon bani ayat 9 on. Bagijang nasiam ma Jahowa Naibatanta, manrogop ma nasiam bani dolog ni na pansing in, tongon pansing do Jahowa Naibatanta. Ai ma pengakuanta, ai ma komitmenta, ai ma tonggonta hubani Tuhan. Amen. Martonggo ma hita. Tuhan, Ham Bapa nami na i sorga, malas tongon uhur nami bani panorang on. Marlajar hanami humbani pengalaman iman ni parpasalmen na pataridahkon Jahowa tongon Raja siparkuasa, Raja na pansing, Raja na pintor. Halani ai talup ma tongon hanami Bapa marrogop i lobei-Mu, marsombah i lobei-Mu, mandilo goran-Mu ibagas na mapansing in, songon pengalaman ni si Musa, si Aron pakon si Samuel. Tuhan Bapa nami na i sorga, goluh na pagijangkon goran-Mu, na pasangapkon Ham ma tongon, na gabe goluh nami. Hanami na manangar ambilan-Mu panorang on. Ase anggo idilo hanami goran-Mu Bapa tongon, itangihon Ham, ibalosi Ham dilo-dilo nami ai. Ajari Ham gabe hanami, gabe pribadi-pribadi, gabe halak na porsaya, na ibagas na hormat, ibagas na sangap, ibagas na hatahonon biar ni uhur manjumpahkon Ham, ronsi age mandilo goran-Mu na mapansing in. Tarima kasih, tarpuji ma Bapa goran-Mu, na mamberehon kesempatan boi hanami Bapa manjalo, manangar hata-Mu i rumah ni hasoman hinaholongan ni uhur nami i rumah on. Idop ma Ham Bapa, jalo hanami ma hata-Mu, tarlobih pamasuk hanami bani uhur nami, ase boi horjahon hanami Bapa bani goluh nami. Idop ma Ham, das goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo. Amen. Manodop hita humbani Haleluya nomor 307. Nomor 307. Ibadah hita ayat 1 maupun ayat 2. Kalau saya menuding, masuk hita tonggo pangapition. Bani na martonggo ahu. Dodingkon hita. Bani na martonggo ahu hu Bamu, o Tuhanki. Ajar Ham ma ahu manjalo ganup na binere-Mu, mangakuhon songon Jesus bani sitaronon in, seng rosuhku pasaotonku, pitah rosuh-Mu, Tuhan. Ayat 2. Atap aha husurahon na dear bai goluhkon, bahen Ham ahu pambalosi bani ganup rosuh-Mu, mangakuhon paporsaya, ge galek pe uhurhon, seng rosuhku pasaotonku, pitah rosuh-Mu, Tuhan. Bapa na marianan i nagori atas, iulahkon hanami ma use mangkatahon tarima kasih bani-Mu ale Tuhan, halani idop ni uhur-Mu, holong ni atei-Mu, boi do tongtong hanami martumpu i rumah ni botounami, gaweinami ijon, in ma na pamasahon partonggoan sahali saminggu ibagas sektor tolu on, ale Bapa. Tarima kasih Bapa, domma tongon ipatumpu Ham hanami i rumah on ibagas na jorgit haganupan, domma ijalo hanami hata na humbamu, Tuhan, gabe suluk, gabe sijolom bani goluh nami ari-ari. Tuhan, tangkas torang do ibotoh Ham, pardosa na banggal do hanami ale Bapa. Parlobei ma sasap Ham dosa nami na banggal in, ase talup hanami i lobeimu, janah talup hanami manaikon tonggo-tonggo pangindoan nami hu lobeimu ale Bapa. Tangkas torang do ibotoh Ham Bapa, bahat do pangindoan nami ale Tuhan, bahat do na laho ipadas hanami hu Bamu. Parlobei ma Tuhan hanami marunduk ni uhur roh hu Bamu ale Bapa. Parlobei sahali ma tonggohon nami keluarga ni keluarga nami, gabe nami rumah ale Tuhan. Ham ma mambere pasu-pasu, rajaki, hasehaton, hajorgiton bani keluarga ni boto nami rumah on ale Tuhan, sai Ham ma manramoti sidea, ase boi sidea jadi keluarga ni, keluarga sitiruon ale Tuhan. Baen Ham ma rumah on jadi rumah doa Tuhan. Sonai homa keluarga orang tua na i huta ale Tuhan. Bere Ham hasehaton, hajorgiton Tuhan, na ija orang tua nami na i huta, ibagas masa-masa hatuaon ni sidea, bere Ham sidea semangat, bere Ham sidea sukacita Bapa, mandalani ari-ari ni goluh ni sidea. Tarima kasih ma Tuhan, sonai homa hanami mardingat hubani orang tua nami Tuhan, Ompung Jio, na sonari dirawat di rumah sakit Yarsi ale Tuhan, bere Ham gogoh bani orang tua nami on, ai na boritan do sonari pamatang ni orang tua nami on ale Tuhan. Sai Ham ma Tuhan manramoti Tuhan, ibagas tamban, ibagas dokter, ibagas haganupan na idalani Ompung Jio i rumah sakit sonari, ramoti Ham Tuhan, bere Ham hasehaton, hajorgiton, ase boi use orang tua nami on ale Tuhan, martumpu pakon hanami, na laho mamuji pakon pasangapkon Ham. Sonai homa keluarga na manjaga Tuhan, bere Ham gogoh, bere Ham hasehaton homa ale Tuhan. Tarima kasih ma Bapa, martonggo do homa nami mardingat pardalanan ni pengurus resort ari patar das hubani ari Minggu na hu Sintang Tuhan, Ham ma tongon manramoti Tuhan, aha pe ganup holi na ijumpahi pardalanan sai tong ma Ham manlobei ale Tuhan, ase boi ganupan pardalanan in mardalan ibagas na jore, sonai homa acara holi na i Sintang, Ham ma tongon na manramoti, ase boi holi mardalan ibagas harosuh ni uhurmu. Mardingat homa hanami ale Tuhan hubani vikar nami, Vikar Rido Purba, na ija ma vikar nami on na laho mengadakan perpisahan Tuhan, domma salosei vikar nami on mangidangi i Sintang, sonai homa i resort Kalimantan Barat Tuhan, sai Ham ma tongon mambere semangat pelayanan hubani vikar nami on Tuhan. Ham ma tongon mambere dalan hubani ase boi tongtong ia mangidangi laho pasangapkon goran-Mu. Sonai homa pembinaan ni holi na i Siatar, ramoti Ham tongtong Tuhan, ase boi homa vikar nami on mandihuti janah jumpah pakon keluarga ibagas na jorgit. Tuhan, mardingat homa hanami hubani ibadah nami ari Minggu. Ham ma tongon marhorja ibagas ibadah nami ari Minggu, baik itu ibadah pagi pakon ibadah siang ale Tuhan. Pasu-pasu Ham ma ganupan in, haganupan marhorja na melayani, siparugas na melayani Tuhan, sai pasu-pasu Ham, ramoti Ham haganupan ale Bapa. Tuhan, sonai homa hanami martonggo hubani haganupan sektor tolu on ale Bapa, kesehatan sektor tolu, anak-anak nami, na humbani na etek-etek, sonai hubani na banggal Tuhan, na marsikolah ale Bapa, sai Ham ma tongon manramoti, pasu-pasu Ham Tuhan, pargogohi Ham haganupan dakdanak nami on, ase boi sidea marbanggal ibagas harosuh ni uhurmu Tuhan. Sonai homa Tuhan, ididah Ham do jemaat nami sektor tolu on, buei ope na lape roh Bapa ibagas borngin on. Tangkas torang do ididah Ham ale Bapa, aha pe abat-abat ni hasoman nami, aha pe na ihadapi sidea Tuhan, sai ramoti Ham ma tongtong sidea Tuhan, jagai Ham sidea, atap pe sidea ibagas na marhorja, atap pe ibagas na i parnaboriton, sai Ham ma tongon mambotohi haganupan, sai ramoti Ham ma tongtong in Bapa. Sonai homa Tuhan hubani negara nami on, presiden nami pakon jajaranni, sai ramoti Ham ma haganupan ale Tuhan, ase boi tongtong negara nami on mardalan ibagas hadameion. Tarima kasih ma Bapa, tarima kasih ma Tuhan. Sai Ham ma tongtong Bapa na mambotoh aha pe na masa ibagas goluh nami on. Tuhan, iondoskon hanami ma ganupan tonggo doa syafaat nami on hu Bamu, ramoti Ham ma tongtong hanami, roh hanami marunduk ni uhur hu Bamu Bapa. Ampuni Ham ma ganupan dosa palanggaran nami, jalo Ham ma hanami kehidupan Bapa. Tarima kasih Tuhan, ibagas idop ni uhur-Mu, ibagas Yesus Kristus, tarima kasih Bapa. Amen. Amen. Mandoding hita hubani Haleluya nomor 11. Haleluya nomor 11. Dodingkon hita ayat 1 pakon ayat 2. Salosei mandoding, masuk hita tonggo humbani suhut. Na ijon do Ahu Tuhanku. Dodingkon hita. Na ijon do Ahu Tuhanku, na manomba hu Bamu. Ganup ilu ni matangku, husombahkon hu Bamu. Uhur-Mu ma do hu bangku, na masihol ahu Bamu. Ayat 2. Parimata Ham uhurhu, rajai Ham ma dirikkon. Ham do tong pangarapanku, sipagoluh tonduyon. Uhur-Mu na mandompakkon, bangku Ham bangunaon. Martonggo hita. Ham Tuhan, Bapa nami na marianan i nagori atas, terima kasih Tuhan, roh use hanami Tuhan, na laho martonggo hu Bamu. Tuhan Naibata, domma ijalo hanami bani borngin on Tuhan, hata-Mu na pansing Tuhan. Andor ma tongon Bapa, boi ihorjahon nami bani goluh ari-ari nami Tuhan. Sonai ma Tuhan, domma idodingkon nami puji-pujian nami Tuhan. Andor ma Tuhan, Tuhan, boi ma on jadi pemujian hu Bamu Bapa. Terlebih hanami na dong i keluarga sektor tolu on. Tuhan Naibata, tangkas torang Bapa, domma jolo ihagoluhkon nami Tuhan. Bani na mamungkah, sonai ma holi Tuhan dalam mangujungi Bapa, totap ma Ham marsaor, totap ma Ham Tuhan na markuasa Bapa. Tuhan Naibata, itongon hanami do ma hubani kuria-Mu, terlebih hubani na dong i sektor tolu Tuhan. Na domma marhapon ni langkah Tuhan roh rumah nami Tuhan, na laho dihut mangadongkon kebaktian partonggoan. Ham ma tongon Tuhan, na tongtong marpasu-pasu hubani sidea Bapa, hubani haganupan pargoluhan ni sidea. Sonai homa Tuhan, hubani haganup pargoluhan sidea Tuhan. Ham ma na bagas Bapa, hubani uhur pakon pikir ni sidea Tuhan. Tuhan Naibata, pori hubani Bapa na laho mulak sidea hu rumah nami on Tuhan. Pasu-pasu Ham sidea Bapa, ase boi sidea mulak, manjumpah bohi pakon haganup keluarga ni Tuhan, ibagas na sehat unduk sidea Bapa. Tuhan Naibata, on ma tongon nami Tuhan, na ipalaskon nami, marhitei ni goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amen. Amen. Nami mandalan galangan, mandoding hita hubani Haleluya nomor 165. Haleluya nomor 165. Dodingkon hita ayat 1 das hubani ayat 3. Domma loja dagingkon, dodingkon hita. Domma loja dagingkon, sihol pitpit matangkon. O Bapa panonggor-Mu, na manjaga modom ahu. Ayat 2. Sasap Ham ma haganup, na hubahen na so talu. Haganup hasomankin, ondos ma hu tanganmu, isi ni dunia on, jaga Ham sahorni on. Ayat 4. Halak na marsomba in, ampa na boritan in, haganup na horu pe, Ham mangapohi ale. Ondoskon hita ma galanganta hubani Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluh nami. Onte, na roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskon nami, na gabe hataridahan ni hatarima kasihan nami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangan nami on gabe hadiaron ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Riap hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus hubanta. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo nasiam ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Horas ma banta haganupan. Horas. Tapi pas aja, Bang, Saul ya. Pendeta tadi kurang pas. Saul, Saul. Iya, habis sih. Raja pertama, Saul, Saul. Saul. Saul.